Contento cu e package cu nos a presenta. Curpa a reacciona hopi bon e aña aki. Sowieso nos no ta satisfecho cu e placings, pero ja, esey ta den man di judges nan. Nos tin cu djis purba figure out kico nos mester drecha y pa bay pa un next bia atrobe. Esaki ta di cuanto bia bo ta participando caba? Internacionalmente 3 aña. Esaki ta mi di 3 aña. Mi prome bia mas Mister Aruba na 2021, 21, y despues e mesun aña mi a bay Orlando, mi a sali di 3 den mi klas den cu 27 hende den mi klas, y despues 2022 mi a bay Hulanda, mi a sali di 2. 2023 mi a bay Spaña en nan mi a gana mi klas bay overall, mi a sali di 2. Y ya, awor cu nos ta gina atrobe, mi a bay Bahamas, mi a sali di 2 atrobe. Dus, Semper bo a trece un titulo pa nos. Semper nos a trece un, so djis keda den e top 3, dus e p'esei mi di bo sa, nos ta cerca, anto e meta ta pa trece Pro Carcas pronto y mi no mi ta kere nos ta hopi cerca. Y cua dedicacion bo tin cu haci pa, den e caso aki, di djis participa, no ban papia di e premio mes? No, pa yega aki nana e ta bo bida tin cu cambia full. Caya no ta wak bo, bo manera di come, bo manera di drumi, tur cos ta cambia, bo manera di biba, bo tin cu come biba manera un bodybuilder. Bo tin cu come bo cumindanan, bo no por skip bo cumindanan at all, bo no por, bo tin cu drumi bo minimo shete ocho ora. Dus ta ora, ora cu bo ora di drumi yega, bo tin cu, bo tin cu bay, bo tin cu drumi, bo mester ta cu bo cumindanan constant si bo tin cu sali bay haci algo. Y train, ta, esey ta, train ta e parti ban misa mas facil, cu hende kere ta mas dificil, esey ta mas facil, so bo tin cu djis train. Lo tin bo cumindanan y come nan tur bia y drumi, esey pa mi ta sinti mas dificil. Dus e ta duro y vooral pa nos cultura e ta hopi dificil mantene, pasobra Aruba tin hopi cos di haci, constant tin fiesta aki aya, dus. Ora abo den. No, bo, dus pa pa no worry cu e distraction ey, mentalmente bo mester ta fuerte. Con bo ta haci yega na participa? Con bo ta worde escogi? Con esaki ta hinca den otro? No, pa Aruba, dor cu anos no tin un regional competition, anos ta bay straight un open. Nos ta bay un open competition pro qualifier di biaha. Y bo ta kies, bo ta kies, bo ta bay riba e website, bo ta aplica pa e NPC card. Anto di e nanan bo ta bay busca un competencia cu bo ta kere cu bo sa bo por prepara p'e of cu bo ta cla p'e. Y bo ta djis bay cumpra e e registracion, anto bo ta drenta bo ta competi. Bo ta cla pa futuro si? Sigur, sigur. Awor ki nos ta bay bek cas, nos ta bay bek riba borchi, wak kiko nos por drecha, pasobra semper tin algo pa drecha. Y nos ta bay p'e, nos nos mester keda insisti pa e e pro card pasobra nos tin nada caba, entonces esey ta e meta. Esey ta e meta. Hende pa gradeci? Sigur, sigur. Gradeci, prome cu tur cos gradeci Dios, danki pa e talento cu bo sa cu el a duna mi. Sin dje mi no lo ta kinan awoki, mi famia, mi amistadnan cu semper tin mi mi lomba, mi sponsorsnan, mester Nutricenter semper mi yega porta habri, meneer Frank tambe di Bingo Aruba semper tambe ta ey pa support y Lotto Pate Porta tambe semper nan ta ey pa yuda mi. Dus mi sa tres aña nan ta mi tres main sponsors dus hopi contento cu esey. Mi pareha cu semper tin mi lomba, sin esey mi no ta kinan tampoco. Y por ultimo mi no por a keda sin gradici mi coach Joan Canegiter. Desde mi prome competencia Mister Aruba e tabata mi coach y te ainda e ta mi coach. Y mi tin un promesa ma primintie cu ami ta bay ta su prome pro atleta, dus esey tambe ta e meta y p'esey mi nunca por give up tampoco. Dus e semper tabatin mi lomba, semper nos ta mehora y ainda nos ta mehorando, dus mi ta wak cu pronto nos ta bay bin con e cas.